Vawizan tieng hun hai Pathien lunginsietna zar changa Hmar Christian Fellowship chawibiek inkhawm nei nawk theia hun ṭha le hun lawmum hai ei nei leiin Pathien kuoma hmasan lawmthu um raw se. Ei hun hai hawngna dingin Pathien thu tiemin ṭawngṭaina hung nei ka tih. Thupuong bung 14 chang 6 le chang 7 hung tiem ka tih. Thupuong bung 14 chang 6 le chang 7. Chun hnuoia cheng po po, hnam tin, chi tin, ṭawng tin le mi tin kuoma chatuon chanchin ṭha tlang insampui dinga vanlaizawla vantirko dang vawng ka hmu a. Ama chun rawl inring takin, Pathien ṭi unla, chawimawi ro. A rorel hun chu a hung tlung ta si a, vanhai, hnuoihai, tuifinriet hai le tuihnarhai siemtu chu chawi bik ro, a ta. Pathienin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Mi hmangaitu le mi lunginsietu Lalpa, i ṭhatna, i lunginsietna, i zangaina le i thilthawtheina a thar a tharin kan chunga inlangtir leiin lawmthu ka hril che a nih. Vawisun hun hai khawm Lalpa, i ṭhatna zak dawngin hi chawibiek inkhawm hai nei nawk theia i mi siem leiin lawmthu ka hril che a nih. Lalpa, hi kan chawibiek inkhawm sung program hai po po nangin a bula inthoka tawp chena mi hmangpui a, mi umpui ding ka ngen che a nih. Kan hnasak hai malsawm la, i thu kan ngaithlak ding hai khawm Lalpa nangin malsawm dingin, chuonghai po mi sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin ka ngen che. Amen. Vawisun ei chawibiek inkhawmna Pathien zarin ei hmang thei leiin lawm um em em a. A hmasa takin ei Lalpa Pathien kuoma ei lawmthu um sien, a hmingin pakin um raw se. Chun Hmar Christian Fellowship Kohran member po po hai kuoma ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu. Ei inkhawmna hai regular takin lo hmang thei naw inla khawm, technology hai hmangin ei online service hai ei hang thaw thei hi lawm um khawp el a. Tulaia ei khawvel hmang dan hai ka hang ngaituo chun, virus hrileng nasa takin a mi nuoi nawt a, khau an ṭam a, chun khawvel economics hai, sumdawngna hai a tla hnuoiin sin tam tak hai, sin nei tam tak hai nei loin an um a, fak le dawn kawng hai khawm harsatna tam takin an tuok a. Indona hai le indona ri hai khawm ei hriet a, simkhawlei, earthquake hai tam taka inhning hai khawm ei hriet a. Chuleiin chun ka hang ngaituo chun, khawvel tawp hun hi a hnai em em a, tribulation khawm hi ei tlung hel am an ta ti dam hi a min ngaituo tir a. Technology han sang ta khawp el a. World War I le World War II hun lai khan chu indo khang ang tawp, khawvel pumpui dapa indo ti khawm kha thla khat neka tam, thla hni velin khawvel ei hriet chau a. Tu ruok hin chu thil tlung hai hi ei hang hriet nghal a, chuleiin chun information technology a hrat em em el a nih. Amiruokchu tribulation hi chu ei Bible a inthokin ei hang en hin, thil tlung ding hai ei hang en chun a la ni chie chu ring a um naw, amiruokchu hmu theiin, a hmel hmu theiin a umin ka hriet a. Tulai eini ringtuhaiin tam takin suknawm natna ei tuor hi tribulation a nih, hi taka suknawm natna ei tuor hi tiin a ṭhen chun an ngai a. Amiruokchu tribulation huna Krista ringtuhai suknawm natna an tuor ding hi chu tulai ei tuorhai nek daihin a nasa ding a nih ti hi Pathien thu Bible a inthokin hmu thei dingin a hang um a. Isu Krista hmel hi, a description hi Bible-a hin hmuna hi a vang a. Thuthlung Thar, Gospel chanchin ṭha hai khawm ni sien la, a ṭhuoiruoihai ama le umpui chi, a ṭhuoiruoihai chi khawmin an record-na hin Isu Krista hmel lim, physical appearance hi an record-na hi hmu ding a um naw a. Juda Iskariot khawmin Isu Krista inmantir dinga Gethsemane huon khawm khan a describe thei naw chu ning a tih. Chuleiin chun ka i fawp pa chu, chu chu a ni inman ding tiin a hril a, chu chu Isu Krista hriet theina, a physical description um lo hi hi. Amiruokchu Thupuong suo ei inchuk hin Isu Krista hmel ding awm umzie description hi hmun tam takin ei hmu a. Chuleiin chun Isu Krista hi ei kan hmupui pha chu a hmel um dan ding hi, hi laia Thupuong suo inthokin tam taka hmu thei dingin ka hang hmu a. Ei Lalpa hmel rapthlak ding ti ngei ti naw le, hmel ropuizie dinghai a description-a ei hmu thei ding a um a. Chun Isu Krista hi hnena changtu ding a ni ti hi chieng takin Thupuong suoin a mi hril a, chun ama ringtuhai, einihai khawm hi Krista ruolin hnena changtu dinghai ei ni ti hi ei hang hmuin, a thlamuong thlak em emin ka hriet hlak a. Bible Study Fellowship-a Thupuong suo hi kum khat tawp kan inchuk a. Chu chun Isu Krista hung nawkna hi vel hni vel serial-in sermon ka thaw ta bawk a. Amiruokchu ka hang study nawk hin ka hriet naw hi a tam em em el ti hi ka hang hmu dawk zing pei a. Chuleiin chun vawisun khawm hin ei inchukna, Beramte le a mihai hnuoi bu sik le grep bu sik, Revelation bung 14 chu khawm hi ka hrilfie seng ka ring naw a. Amiruokchu ei thei tawp ei hang suo tum a, bung 14 chang 20 chau khawm ni sien la, ring nekin a harsa khawp el. A hma ei inchuk khan, bung 13 ei inchuk khan, sahrangin ama zui nawtuhai rimse takin a suknawmna tihai ei inchuk a. Tuta bung 14 ei inchukna hin ruok hin chu ama zui nawtuhai, Krista thlanglemtuhai an chan, a ṭhat lem ding zie tihai khawm hi hmu theiin a um a. Hi bung 14 ei hang chuong kai hin ringtuhai chu hi huna hin suknawmnain thatin an la um a nih, an ringna lei hin ti hi hmu theiin a um a, thilhai inchawin an zawr thei nawh tihai khawm hmu theiin a um bawk a nih. Vawisun ei study-na dinga awlsam dan ding deua ka ring leiin portion pathumin ka hung ṭhe a. Portion pakhatna chun chang 1-a inthoka chang 5, beramte le mi 144,000 hai Isu Krista le a Pa Pathien an bawka hming zieka umhai le anni Zion tlanga hnetu ropui tak nia an ngir le. Chu chun hla thar saka um, lalṭhungpha hma le thilhring palihai hma le upahai hmaa sak kha kha a ni a. Chu chun a pahnina chun chang 6-a inthoka chang 13, vantirko pathumhai thuhril, chu chu an thucha, warning an hung pekna, Pathien rorelna hung tlung ding a ni hril. Chu chu le inzawmin Krista ringtuhai infuina, Krista an ringna chel tlat ding le an hamṭhat zing ding a hrilna um sa bawk a. Chun a tawpna hmun thuma, a hmun thumna chun chang 14-a inthoka chang 12-na hin hnuoi bu sik le grep bu sik chanchin a hril a. Isu Kristain hnuoi a bu sikna chang 14 le chang 16-na hin a hril a. Chang 17 le 12-na hin grep bu sik hi, hi chu ringtuhai an chunga Pathien rorelna ti chieng deuin hmu theiin a um a nih. Hi vawisuna Thupuong suo bung 14 hi Pathien rorelna le hremhmun chanchin hi a tam khawp el a. Ei hmu nuom tak thil chu a ni ring a um naw a. Amiruokchu Isu Krista ring nawtuhai chuonghai chan chu a nih ti chu chieng takin hmu thei ding a um a nih. Chu chu pumpelna thei chu, hremhmun pumpelna thei chu chu pakhat chau a um, chu chu Isu Krista chanchin ṭha a nih. Isu Krista chanchin ṭha hi hi hringna le thina ṭhekartu chu a nih. A hmasa takna portion pakhat hang en ei tih. Beramte le mi 4000 hai, chang 1 a inthoka chang 4-na. In Bible hai in lo che ve chun hang tiem ei tih. Chun ka hang en a, ngai ta, Zion tlanga beramte ngir ka hmu a, a bula chun mi 144,000 an bawk a, an bawka a hming le a pa hming inziek chu a ngir a. Beramte hi hi Johanin Thupuong suo hin ei hmu dinga a mi khik hmu chu a nih. Beramte chu chu Isu Krista, khawvel ieng ang harsatna le rinumna le suolna khawm lo ni ta sien la, Krista tieng en a, chu chu Krista chu iem a na, chanchin ṭha, chatuon chanchin ṭha. Hi hi Johanin a hang en chun, Johanin a hang en chun a hang hmu hmasak chu a nih. Isu Krista hi ngirin a hmu a. Isu Krista hi vana Pa changtieng a ṭhung, a ṭhung ti hi ei hriet dan chu a ni a. Amiruokchu Isu Krista ngira ei hmuna hi Bible-a Stephen lunga deng hluma a um khan, Stephenin a hang en khan Isu Krista chu ngirin a hmu a. Chu chun Thupuong suo bung 5 chang 6-a khan Isu Krista chu a ngir ti ei hmu a. Lekha zuol tu khawma an lak thei lo, hawng thei lo, chu chu beramte chauin a hawng thei, chu chu Isu Kristan rorelna thu a hang hril ṭan ding, rorelna khawvel a hang pek ṭan ena khan, kha khan Isu Krista a ngir ti ei hmu bawk a. Chuleiin chun hi taka mi 144,000 hai hi taka Isu Krista a ngir ti hi Isu Krista hin Stephen, lunga deng hlum, a mi huoisen deng hluma a hang um, kha kha chawimawina, honor a hang ngirna kha. Hi hi mi 144,000 hai khawmin an rawngbawlna ṭha taka an zo fel thei lei hin hi hi lawm chawimawina entir ding Isu Krista a ngir ti ding hi ka hang hmu dan chu a ni a. Chu chun hi Revelation hin Isu Kristan ro a relna hi ngai hi a dawt a dawt an hmu leiin, chuleiin chun rorel dinga ngir a nih ti khawmin hmu theiin a hang um bawk a nih. Hi mi 144,000 hai hi Revelation bung 7 ei inchuk khan ei hmu a, anni hi Juda hnam 12 hai inthoka 1200 pei thlang dawk an ni ti kha ei hmu a. Anni hi inchikna Pathienin a siem a, chuleiin chun hi huna, tribulation huna, Krista dodaltu, Antichrist, kha huna special assignment, mission an thaw ding hun, kha huna Setanin iengkhawm anni hi a suksiet thei nawna dingin, a tawk thei naw dinga Pathienin inchikna a siem hai an ni ti ei hmu a. Hi bung 14 hin an chanchin a tam nawk zuolin ei hang hmu a. Anni hi iengin am seal an ni a, iengin am inchikna a siem a, Krista le Pa Pathien hmingin an bawka chun inchikna ziekin a um ti ei hmu a. Chu chu Pathienin ama ta an ni le aman a hum ding ti inentirna a nih. Anni rawngbawlna, evangelistic work an thawna dinga hin tiem seng lo tam tak Krista tieng an ṭhuoi ding a nih ti kha ei hmu bawk a. Amiruokchu kha taka Krista thlangtuhai kha tam tak chu boral an tih, an hringna chan an tih. Amiruokchu hi 144,000 hai ruok hi chu anni chu thina tuok naw ni hai. Anni chungin sietna tuok naw ni ti, supernatural protection ti hi an dawng a nih ti hi hmu theina um a nih. Pathien hin ieng hun lai khawmin hla bik a nei hlak a, khawvel tuilet an thi vawng ding khawm khan Noah le a sunghai chu hla bikin an um a. Jeriko kul a sie a, That an um vong ding khawm khan Rahab le a sunghai chu Pathienin a hla bik a. Sodom le Gomorrah suksieta um ding khawm khan Lota le a sunghai chu Pathienin a hum a. Chu chun Pathien hin hun bihai, hun dang danghai Bible-a ei hmu chun, ama ta dinga ringum, heroes an ti ngei ti an um a, entirna dingin Josepha hai, Josepha dam, annawleh Daniel dam. Hi 144,000 hai, anni hai khawm hi special group an ni ti hi hmu thei ding a um a, bik takin an hun, tribulation hun, suknawmnatna nasa hun taka an hang um ding hi, chuleiin chun Pathienin anni hi special taka a riruong a nih ti hi hmu theiin um bawk a nih. Isu Krista hi anni le hin hi Zion tlanga chun ngirin an hang hmu a, chu chu Krista hnetu anni khawm hi hnena an chang. Chuleiin chun victory an neina hi hin an hang ngir kawp a nih ti hi ei hang hmu thei a. A hun ding awm hi mi tam tak chun chu tribulation zo ni dingin an ring a, an sin zo Krista hung kha lai hun lai vel. Amiruokchu tam tak chun hi hi thiltlung hi chang 14-a hin ei en chun, judgment hung inṭanna kha kha during tribulation hun laia kha kha zo a ti khawm a ṭhen chun an hril tho a. Chu chun hi Zion tlang hi a khaw tak am a ni ti hi a chieng naw a, ei Bible-in a mi hril bawk naw a. A ṭhen chun Hebrai bung 12 chang 22-a, vana Zion a nih an ti a. Chuong a ni ding chun hi 144,000 hai hi khawvel inthawka an rawngbawlna khan thiin vana lak tung an ni dim annawleh hringa lak tung an ni am ti hi question um thei a, chu chu a hawi bawk si naw a. A ṭhen chun hnuoia Zion a nih tiin an hril a, chu chu David khawpui Jerusalem. Isu Krista khawm a thia a tho nawk khan, hieng space le thlihai hin a chunga thuneina a nei naw a. Banghai khawm a fe tlang thei a. A hung inlang thei a, chu chun inlang lo khawmin a um thei. Chuleiin chun an hrilfie dan chun, khang ang khan Isu Krista hi hi 144,000 hai kuoma hin a hung inlang a nih, kha lai hung ang chi khan ti hin explain an thaw a, a awm ve tho, a awm ve tho. Amiruokchu ei hriet chieng naw. Amiruokchu hi chu ei hriet chieng. Krista neitu taphawthai, Krista inchik taphawthai hi taka a picture chu Krista le hnena changin a mihai le la ngir ngei an tih. Chang 2-na chun, vana inthawk chun mipui insawk, tuipui insawk ri hum hum, insawk ri hum hum le van inrum dur dur ri ang ka hriet a. Ka ri hriet chu ṭingṭang keituhaiin an ṭingṭang an kei ri ang a nih. Lalṭhungpha hmaa le thilhring pali le upahai hmaa chun hla thar an sak a. Chu hla chu hnuoia inthawka intlan ta mi 144,000 hai naw chun tukhawmin an zawm ve thei nawh. John hin vana inthawkin thil ri ang hriet a. Hi hi van hi a zuk sie hrang met khawmin a hawi a. Hi hnuoia 144,000 hai le van tieng a zuk hrietna hin chuleiin chun a location hi a dang dang am ni ti ding khawm chun ngaituona a um thei. Vana inthawka ri a zuk hril hran bik lei hin. Hi taka hin a hmasa takin tuipui insawk ri hum hum ang hriet a, chu zo chun van inrum dur dur. Chun chu zo chun ṭingṭang ri mawi tak a hang hriet nawk a. Chun hla thar saka um ang hriet a. Chu chu hi ri mawi tak hai le hin remkhawma um ni dingin an lang a. Hi hla thar saktuhai hi tuhai am an ni a ti hi a mi hril naw a. Hnena hla, sandamna hla, hla thar a nih ti chu hmu theiin a um a. Chun a saktuhai hi mi tam tak ngaidan chun sandam tahai, redeemed hai, rapture huna kohran lak tunga um tahai, khanghai hla pawl, hla pawlpui em em an sak ni ding angin an hril a, a awm khawp el. Sandamhai hla sak a ni lei hin, hi hi nuoi khat le singli le sangli hai, annihai khawm hi sandam an ni lei hin, hi hla hi anni khawmin an lo zawm ve thei a nih. Ringnawtuhai ruok chun hi hla hi an hriet naw a, an sak ve thei nawh. Chang 4-na chun, chuong mihai chu nuhmei laka insukpawrche ve lo, mi invawng thienghlim, berâmte fena taphawta zuituhai, mihriem laia inthoka inthlan suok, berâmte le Pathien ta dinga ra hmasa tak inhlanhai chu an nih. Khel an hril ngai naw a, hmelhemna an nei bawk nawh. Nuhmei hlaka insukpawrche ve lo. Chu umzie chu uire lohai, inthieng a tina a nih. NIV latest version le version dang danghai chun anni hi Juda pasal nuhmei nei lo, not married, tiin an let a. An dik khawm ring a um. Juda single, Kristain inchikna a siem a thlang dawkhai mihriem tak tak an nih. Angelhai ni loin. Hi hi single a zuk ti, hi hi single ni zing khawmin, kawppui nei nawhai khawm chun hi hi ang nuhmei pasal suolna hi an thlu thei a, sexual sin, annihai ruok chu an ni ve naw a. Chu chun hi a zuk tina hin, inneina, nuhmei le pasal inneina hi a zuk hril hnuoina khawm chu niin ka hriet naw, a san chu inneina khawm hi Pathien siem, Pathien ordain ve tho a nih. Hi lai ei context-a ruok hin chu tirko Paula'n a ei hril kha a min hriettir a. Chu chu iem a na, hieng ang hunhai ngaituo chun chu in ta dingin kawppui nei naw khawm a ṭha lem el thei. Hieng hunhai Krista ta dinga rawngbawlna ṭha tak thaw theina dingin. Anni hi nuoi khat le singli le sangli hai khawm hi an rawngbawlna ṭha taka thaw theina ding chun kawppui nei lo hi hi an ta ding chun thil remchang khawm chu a lo ni el thei. Anni hi nuoi khat singli le sangli tirko Paula ang ni ding hin ka hang hmu a. Nuhmei nei lo, Krista ta dinga inpumpe fai tawp. Chuongchun tirko Paula khawm a rawngbawlna hang ngaituotu a hang nasat zet kha. Kohran tam tak an din a, ringtu tam tak a ṭhuoi lut a. Anni khawm hi ngai hi, an rawngbawlna hi tiem seng lo, hun khir tak huna Krista kuoma an hung ṭhuoi lut a nih ti hmu a. Krista ta dinga inpe fai tawp an nih. Khang lai hun khan ei ngaituo chun chu sahrang kha mi'n an zui huom huom lai a nih. Anni ruok hin chu sahrang zui loin Krista zui a, Krista rawng an bawl a nih. An nuom angin an hring naw a, chu nek chun Krista nuom zawng iem a na ti hi an hringnun chun Krista kha an prioritize a nih. Anni hi Krista thisena inchawk, inthlan an ni a, berâmte le Pathien ta dinga ra hmasa tak inhlanhai chu an nih. Hi hi Pathienin a ei dit tak, the first, the best a tina a ni chu. Chuleiin chun eini khawm ei thilpekhai ei hang ngaituo chun a hmasa tak, a ṭha tak kha kha Pathien kuoma inhlan dingin inpek faina nun a zuk hrilna a nih. Insie hranna. Chun anni hin thudik an hril a, chu chu chanchin ṭha. Khawvel thukhel le thudik lo a, khawvel a sipna hmuna anni ruok chun thutak chau an hril a, chu chu, thutak chu iem a na, Krista Pathien chanchin ṭha a nih. Chu chu thutak an hril lei chun, thudik an hril leiin an chunga iem tlung a ta ti hi an ngaituo naw reng reng. An priority chu Krista thutak a nih. Soisel bo a ti a. Annawleh mi famkim ning an ti, suolna nei lo ning an ti. Suolna nei lo mi famkim hlak chu Isu Krista chau hi a ni si a. Chuleiin chun, hi lai ka hang study ka ngaituo chun, eini khom hi Pathien hmaa chun soisel bo ei nina, Pathien hmaa thiem chang ei nina hi a min ngaituo tir a. Pathienin a felna, Krista a min buntir hi, hieng ang nina soisel bo chu chu ni dingin ka hang ring a. Chu chu kha felna eini a Krista inthoka ei hmu kha ei hringnunin a sung tienga inthoka hung hring dawk. Chu chu ni, living from the inside out. Chu chu an lifestyle a hrilna a nih. Chuleiin chun sandamna neituhai chun lifestyle khom hi a danglam ngei ngei ding ti hi hmu theiin a um a nih. Annin intentionally, an tum ngeiin insukthieng, thlarau tienga insukthieng, an hringnun inthieng taka hmang. Chu chu an lifestyle hmu theia um chu ni chu. Chanchin Ṭha hi, Isu Krista Chanchin Ṭha hi, thina le hringna ṭhetu, chule lifestyle khom hi sukdanglamtu a nih. Chuleiin chun eini khom hi inchika um ei ni a, Thlarau Thienghlima inchik ei ni Pathienin. Chuleiin chun annihai ang hin ei hringnun hi inthieng taka um thei a nih ti hi a min hriettir a nih. Bible Study Fellowship-a hun kum tam tak liem ta khan Bible ka lo inchuktir lai chun, hi Bible Study Fellowship-a hin hminghai hi name tags-a hi ei tar hlak a ni a. Chu chu class zo chun in tieng kan kir chun supermarket dawr hin kan hang lut a. Kan hang fe chun, kha taka dawra umhai khan ka hming chu, "Hi, Roll, Roll, how are you?" an ta, an mi biek a. Kan inchawk dinghai kan inchawk zoin, counter-a kan fe a, pawisa kan pek ding khom chun, "Ei, Roll," an ta, an mi ko a, ana kei khom chun, "Iem an ta ding maw, ka hming khom chu chuong an hriet chu," ka ta, ka ngaituo chun, ka pawisa pek dinga kan fe chun, ka name tag ka hming inziekna kha ka la lo lak dawk naw kha ni a. Kha le khan Roll inziek naw kha. Chuleiin chun mi hmu chun Roll, Roll an ta, an mi ko thei a. Krista inchika umhai chu miin mi an hai sien la khom, mi hmu theiin mi hre thei an tih. Tuin am an chik che a? Krista le awng takin ding ka tih, huoisen takin ka ngirpui hlak am? Hi hnena hla thar, vana hla thar hi ka sak ve thei dim? Ka inpakna, Pathien ka chawimawina hin iem a suklang a? Pathien chawimawitu tak tak, lungril taka chawimawitu tak tak am ka nih? Ka hringnun hi Pathien hmaa inthieng takin ka hmang am? Ka lifestyle, ka hringnun hin iem an entir a? Kha kha Kristan a mi sil a ni chun chu, inthiengna nun kha mihai mi hang en hai sien la, an mi hmu dim ti hi inngaituo seng inla ti hi nuom a um a. A dawt hang en pei ei tih, Vantirko pathumhai thuhril chang 6 le chang 13-na. Hang tiem ei tih chun, hnuoia cheng po po, hnam tin, chi tin, ṭawng tin le mi tin kuoma chatuon chanchin ṭha tlang insampui dinga vanlaizawla vantirko dang vawng ka hmu a. Ama chun rawl inring takin, "Pathien ṭi unla, chawimawi ro. A rorel hun chu a hung tlung ta si a. Vanhai, hnuoihai, tuifinriethai le tuihnarhai siemtu chu chawi biek ro," a ta. Hi hi angel hmasa tak chun vanlaizawla vantirko vawng a hung hril hmasa tak chu chatuon chanchin ṭha a nih. Inring takin a hung khekpui a. hnuoia kha lai huna la chenghai kuoma a hung hril a nih. Chu chu Isu Krista hnuoia la hung ṭum hma. Khawvel pumpui hriet dingin hi hi chanchin ṭha hi hung hril a nih. Sima Krista thlangna hun pekin an um a nih. Final invitation ang a hoi. Pathien hi chu a va zuk ṭha de. Insirna hunhai hi a mi pek tak zet a nih. Nakie Pathienin rorel huna ka hriet nawh a ti thei hi tu khawm um naw ding ti fel takin an hang hmu thei a nih. Chu chun rorel hun chu a hung tlung ta si a, a ti hin hi hun hi hun ler, hun tawp hun a nih ti hi hmu theiin a hang um bawk a nih. Chanchin ṭha, chatuon chanchin ṭha pakhat char a um. Chu chu Isu Krista chanchin ṭha a nih. Krista famkim suolna nei ṭhak lo. Ama chun cross-a thi a, thisen suokin ei suolhai po po phurin phumin a um a, tho nawk a. Vanram kaia ei ta dingin hmun a hang siem. Chu chu ringtu taphawthai chun sandamin chatuon hringna an nei a nih. Chu chu chanchin ṭha a nih. Amiruokchu chanchin ṭha hi ei hrietna ding chun chanchin ṭha naw hi iem a na ti hi hriet a ṭul hrimin ka hriet a. Chanchin ṭha naw chu iem a na, misuol ei ni a, misuol ei ni leiin thi ding, hremhmuna fe ding, Setan ruola fe ding, chu chu punishment chu ei chan ding a nih. Chu chu chanchin ṭha naw a nih. Chu chanchin ṭha naw ei hriet chieng pha le, chanchin ṭha Kristan a mi sandamna, hremhmun fe loa, chatuona vanrama Krista le cheng, chu chu a umzie tak tak ei hriet thei chau hlak a nih. Hremhmun pumpel dan lampui pakhat char a um. Chu chu Isu Krista ring a nih. Lampui dang um naw. Chang 7-na chun, Pathien ṭi unla, chawimawi ro, a thlang hmeta khan, vanhai, hnuoihai, tuifinriethai le tuihnarhai siemtu chu chawi biek ro. Chu umzie chu Pathien hi inza ro a tina a nih. Pathien hi inza a, ama hi chawi biek ding ei nih. Iengkim siemtu Pathien a ni a. Iengkim chunga rorelna neitu Pathien a ni a. Ama hi sandamtu a nih. Chuleiin chun inza um a nih. Sam bung 19-na chun, vanhai khin Pathien ropuizie puongin an inhriettir hlak a, boruok zau tak khin a kutsuok a tlangin sampui hlak a nih. Pathien thilsiema inthok hin Pathien hi ei hriet thei a nih. Chuleiin chun tu el khomin ei kawl, tu tu khomin la ei kawl vel hai ang en chun thilsiemhai inthokin Pathien hi thilsiemtu a nih ti hi hriet lo thei a ni naw nih. Hieng ang ropui Pathien chu ṭi tlak le chawimawi tlak a ni rim a nih. Ṭi ro a ti a, roreltu a ni leiin. Court-a thil umhai hi cinema dam hmu hlakin ta takin lo hmu naw khawma, judge an ṭhung a, judge pa kawla chun a lawyer hai ni sien la, hma ngirtuhai chun ei hang ngir chun, "My lord, my lord," ei ta. A lord a hei ni naw zie hlak chu khawvel judge mei mei. Khawvel judge mei mei hman, "My lord, my lord," ei ta, inza ei ṭi a. Pathien iengkim thaw theitu lem, iengkim siemtu lem chu ei inzain ei chawimawi hi chu a awm hrim a nih. Ei ṭina ding san nawk chu Pathien lungsenna hung tlung an ding leiin ṭi ding a nih. Hi hi warning sound a nih, hi taka angelin a hung khekpui hi. Pathien hi a patient khawp el a, mihriemhai chunga hin judgment a hung thaw ding hi, a hung rorel ding khawm ni sien la, fair taka ro a rel nuom lei hin chance hi tam tak mi pek a nih. Pathien indik taka ṭi chu Pathien hmaa iengkim inpumpekna hi a nih. Pathien hmaa inpumpekna a step hmasa tak chu Krista pawm hi a nih. Krista pawma chanchin ṭha ring. Chu naw chun Pathien ṭina an ṭan thei nawh. Chu chu khela chau chun Pathien a insurrender a, ama chawi bieka, chawimawia, a rawngbawl. Chu chu full surrender-na a nih. Angel pahnina chun iem a hung khekpui a, chang 8-na khan vantirko pahnina chun a hung zui a. A tlawm ta Babylon khawpui, khaw ropui, mi dit chingna, chu chu inngai suol, inngaina suol a ti, adultery a nih. Aw inhrat tak, hnam tin indawntirna dawn ve hlaktu chu a tlawm ta, a tlawm ta, a ta. Babylon hi, Babylon tlukna hrilna a nih a. Babylon hi Babylonia capital, Mesopotamia laia khang lai huna mi a nih, tuta a ding chun Iraq ei tina hmuna mi hi a nih. Hi hi milem biekna, witchcraft, dawi chitin, corruption le inngaina suol ei ti, adultery hai, chu chun khawvel ringna indik lo, insorkarna le sum dawngna hi ngai po po hi, hi hi Babylon hin an entir a. A control-tu chu Setan a nih. Hieng hin Setan chun hi thilhai hin a ṭhuoi hmang hlak a nih. An dawn ve tir a ti ni, chuleiin chun dawna inruihai chu an nuom angin an um naw hi. Ṭhuoi hmanga an um ang hin hi lai hin Antichrist, Krista dodawltuin mihriem hienga a control-a a ṭhuoi hmang ding a zuk hrilna a ni chu. An lifestyle chu milem be le an hringnunhai porche taka um hi hi a hrilna a nih. Pathien le chu in, Pathien nuom dan le inhai hal tawp a nih. Hi hi vantirko hung khekpui chu iem a na, hi hi a la collapse ding a nih. A la bo ding a nih, a la tlu ding a nih. Chuleiin chun hieng ang hringnun hi thlang naw ro. Chu nek chun Krista thlang lem ro. Chatuon hringna thlang lem ro, a ti a nih. Warning a nih. Angel pathumna chun iem a hung khekpui a, vantirko, chang 9-na khan vantirko pathumna chun anni chu a hung zui a, inring takin, tukhawm sahrang le a lim chu be a, an bawk amanih, an kut amanih a inchikna suoi chuong taphawt chun Pathien lungsenna uain fir, a lungsenna noa sungsip chu dawn an ta. Beramte le vantirko thienghlimhai mithmu a ngei kata chawk meia hremin um an tih. Anni hremna mei chu chatuonin khu tung a ta, sahrang le a lim betuhai le a hming inchikna puttuhai hremna chun tawpin tai hrim nei naw nih, tiin a khek a. Chu va zuk um lawm lawm de. Chatuona meidila um ding chu. Pathienin a mihai an chik a, einihai a min chik a. Setan hi copycat a nih. Pathienin a mi an chik ang hin ama khawmin ama zuituhai an chik ve. Thupuong bung 13 ei inchuk khan, ei inchuk ta kha. Ama sawi neituhai, ama inchuktuhai chu, ama tribulation huna suknawmna an thawk chu a sanhim a. Tukhawm Pathien ring nawtu, Pathien zui nawtu chu hi sahrang Setan zuitu an nih. Anni hi Krista hnawltu an ni a. Krista hnawltuhai Pathienin a ngaidam naw reng reng ding a nih. An chunga rorelna hi a lan tlung ngei ngei ding a nih. A rorelna chu a full force, a nat thei tawpin a la tlung ding a nih. Kha lai un khan uain an dawn chang hin, uain kha a hrat nawna dingin a let 10 vel tui an sum hlak a. Uain a khat thlir hi lai ang hril hi, uain fir hlawr a ti a nih. Pure. Chu chu ei hrat dan ding chu. Chuong ang chun Pathienin hi hi ring nawtuhai chunga ro a relna ding, nat dan ding, a severe dan ding a hrilna a nih, a punishment. Chuleiin chun hi sahrang a sanhimtu dinga an inngai kha kha a sign latuhai hi sanhim nekin chatuona thina, chatuona meidil chu taka pei lut dinga kha kha sign kha an lak a nih. An thlang lem a nih ti hi lai takin hmu thei dingin a um a nih. Hremhmun hi Setan le a demon hai ta dinga Pathienin a siem a nih a, mihriemhai ta dinga a siem a ni nawh. Amiruokchu Krista hnawltuhai an ta ding chun option dang a um nawh. Setan le a demon hai le hi hi hremhmuna pei lut chau hi a nih. Hi hi hremhmun hi eini mihriem vocabulary hin explain dan ding um ka ring nawh. Option chu chu pumpel dan pakhat char a um. Isu Krista chanchin ṭha chu chu ring, chu chu sandamna a nih. Chuleiin chun hi hi warning a nih. Sahrang kuoma fe naw ro, Krista kuoma fe ro, chuongchun hi hi hremna hi pumpel thei in tih. Chang 12 le 13-na chun, hi tak hin mi thienghlim, Pathien thupek le Isu ring tlattuhai ta dingin tuorser a ṭulzie a suklang. Chun vana inthokin rawlin, hieng hin ziek rawh, tuta inthoka Lalpaa thihai chu an hamṭha a ti ka hriet a. Thlarau chun, a ni ngei, an sin inrimnahai chu chawlsan tang an ta, an thilthawhai chun a zui ding a ni si a, a lo ti a. Hi huna hin hang inum sin ta u. Krista dodaltu Antichrist hin full chalai a control a. Ama zuituhai chu a hum a. Ama zui nawtuhai po ruok chu nasa takin a suknawmna. Chuleiin chun huoisen viu ṭul a tih. Ama thlang naw ding chun, Krista hi huna thlang ding chun tuorsen viu ṭul a tih. Amiruokchu Krista thlangtuhai chu sandamin an um ding a nih. An hringnun, an taksa hringna kha thi ding khawm ni sien la, chatuon hringna an nei ding a nih. Hi hi tuta ei Bible chang tiem a inthok khan promise hmu theina a um a. Chuleiin chun hi lai huna Antichrist-in nasa taka suknawmnatna a thaw lai zingin Krista thlangtuhai ta ding chun, hi lai hin ta ding chun encouragement nasa tak ni dingin ring a um. Ei thilthaw ṭhat lei hin vanram kai naw mei ni, sandam ei ni nawh. Amiruokchu Krista hminga ei thilthaw ṭhathai hi lei hin vanrama ei lawmman peka um ding chu a nih. Hi huna tribulation hunga Krista thlangtuhai chu nasa takin rinumna tuor an tih. An suffer nasa ding a nih. Amiruokchu thlawn naw nih. Kristan anni hi lawmman nasa taka la pek ding a nih. Chun tuta ei Bible chang tiema khan, tuta inthok a ti hi iem ning a ti a ti a hang ngaituo chun, hi hi Johan hin kha lai huna a tiemtuhai le chun einihai khawm ṭhang sain, sandamna hi Pathien judgment, Pathien rorelna kha taka ding chauha sandam ni loin, ama chawimawia, chawibieka, ama worship dinga sandam khawm ei nih ti hi kha kha encouragement ei nei theina ding a nih. Chuleiin chun harsa sien khawm Christian-hai hin thil ṭha ei thaw ding a nih. Chu chu ei thil ṭha thaw chu, khawvel thil hi vanram ei chawi kai thei ding a ni nawh. Amiruokchu ei thil ṭha thawhai ruok chu vanrama ei lawmmana inchang ding an nih. Chuleiin chun hi hi tiemtu le hretuhai ta ding chun thil ṭha thaw, sandam le a thil ṭha thaw hi hi encouragement a nih. Vawisun hin zalenna ei nei a, iem ei thlang lem ding, tu am i zui ding, sahrang am, Krista am, i decision siem khan chatuona dei ding a nih. Chu chu chatuon hringna annawleh chatuon meidila um. Krista chanchin ṭha hi hringna le thina hretu a nih. Hlawsamna tak tak chu Krista hnawl hi a nih. A danghai po po chu hlawsamna tak tak a um nawh. Le, a section tawpna tak kha hang en ei tih. Hnuoi bu sik le grep sik, chang 14 le Chang 20. Chang 14 le 16-na hin busik a hril a. Chang 17 le 20-na hin grape harvest sika um a hril a. Mi a ṭhen chun hi ngai hi ang khat char, amiruokchu vel hnia hrilfie a nih an ti a. Amiruokchu a ṭhen chun a dang dang an nih an ti a. Amiruokchu iengkhawm ni sien la hi hi thil hun thlera, thil hun hnung taka Pathien rorelna a nih ti ding chu hmu theiin a um a. Chun Pathien thu hmun dang dang inthawk hin Isu Krista chu a siktu a nih ti hi hriet a. Ang hen ei tih. Chang 14-na. Ka hang en a, ngai ta, sum var ka hmu a, a chunga chun mihriem naupa ang hi a ṭhung a, rangkachak lallukhum a khum a, kawite ngei tak a chawi bawk a. Temple-a inthawk chun vantirko dang a hung suok a, sum chunga inṭhung kuoma chun rawl inring takin, I kawite kha phar la, at rawh. Bu lak a hun ta a, hnuoia bu a ngui zo ta, a ta. Chuongchun sum chunga inṭhung chun a kawite chu hnuoi chunga a thlak a, hnuoia bu chu sik a ni ta a. Sum var chunga mihriem naupa ang inṭhung a ti hi, rangkachak lallukhum khum hi hi Isu Krista a nih ti a chieng. Isu Krista van a kai tum khan sum chunga a kai a. Angelhaiin hienga a kai tum ang char hin suma hung ṭum nawk a tih an ti. Chuleiin chun Isu Krista a nih ti a chieng taluo. Kawite ngei a ti hi, hi umzie chu bu sik hun a ni taluo ta ti an entir a. Chun hnuoi bu chu a sik ta a. A kawite hi a ngei khawp el. Chuleiin chun sik fai hleng a tih. Isu Kristan a sik pha hin maksan ding pakhat khawm um naw nih. Order, thuinsuotu chu Pathien a ni a, angel vantirko, messenger hmangin a siktu hi Isu Krista a nih. Hi taka ei sik hi iem a nih ti hi, hi lai hin debate a um met a, a ṭhenin ringtuhai a sik a nih an ti a. A ṭhen chun chu ringtu le ringnawtuhai a sik a nih an ti a, chu chu beram le kel ṭhe a um hun kha an ti a. A ṭhenin hi hi thil hi tribulation tawpna huna thil tlung a nih an ti a. Isu Kristan ama ringtuhai a huoi khawm hun. Chuleiin chun hi lei hin ringtu, a ṭhenin an ring dan chun ringtuhai hin tribulation tuok a tih tiin an hril hlak a. Amiruokchu a ṭhen chun an nawh an ti a. Hi hi, hi taka Kristan bu a sik hi a chi dang a nih. Tribulation huna ringtuhai, Krista ringtuhai a sikna lem a nih an ti a. A san chu rapture khan kohran ringtuhai popo kha sikin an um ta a, anni chu vana lak tungin an um ta a nih. Chuleiin chun Revelation bung 4 inthawk hin kohran ti hi hmu dingin a um ta nawh. An hril dan chun an hril bawk a. Chuleiin chun hi laia a symbol hi ringtuhai, hi lai huna tribulation huna lak khawma, sika an um ding hi an entir lem a ni el thei. An dik tak chu ei hriet bik nawh. Amiruokchu a chieng hi hi chu, iem a na chieng chu, tukhawm Isu Krista ringtu taphawthai chu sikin um an tih. Anni chu lak khawmin um an tih, ti hi chu a chieng a nih. Chang 17-na khan, vana temple-a inthawk chun vantirko dang a hung suok a, ama khawm chun kawite ngei tak a chawi a, vantirko dang mei chunga thuneitu maichama inthawkin a hung suok bawk a, kawite ngei tak chawitu kuoma chun rawl inring takin, I kawite ngei tak kha phawr la, hnuoia grep bawrhai chu kha, hnuoia grep bawrhai khu a hmin ṭo ta a, zu lo rawh a ta. Chuongchun vantirko chun a kawite chu hnuoia a thlak a, grep ra bawrhai chu a at khawm a. Pathien lungsenna khurpuia sawr dingin a deng lut a. Khawpui puo tienga grep sawrna khura chun grep chu a sir sawr a, grep sawrna khura inthawk chun thisen sakawr thirbar chena inthuk kilometer 300 vel dapin a hung luong suok ta nguoi nguoi el a. Hi taka hin tuhai am an na sika um chu a ching ringnawtuhai an nih. Khang lai huna khan grape hi an lo a, chu chu grape hi grape sawrna kung lien takhai hin an sie a, chu chu kein an sir sawi hlak a. Chu chun grape tui kha takan kha hung suok kha kung danga an lak nawk a, chu chu uain an siem hlak a nih. Chuleiin chun hi laia a hung inentir hi a fel hlein hmu dingin a um. Ringnawtuhai chu hi lai hin sikin an um a, hieng ang kung lien taka um ang hin anni chu sir dein an um a nih. Chang 10-na hin, khawpui puo tieng grape sawrna khura chun grape chu a sir sawr a ti hi. Hi hi khawpui puo tieng, hi hi Pathien khawpui, Holy City, khawlek inthieng, Pathien le inchatna hmun a tina a nih. Pathien le inlaichinna um ṭhak ta lo a tina a nih. Pathien le inzawmna um ṭhak ta lo ti an entirna a nih. Khawpui puo tieng. Chun hi taka hin grape hrui suok, chuongchun hringna a um ta naw, thina ti kha kha picture. Pathien hi hi taka a judgment, a rorelna hin ringnawtuhai chunga thil hung tlung ding a hrilna a nih. Chu chun hi taka thisen suok hi sakawr thirbar chena inthuk kilometer 300 vel a illustrate hi iem a na, hi taka hi mi hieng zat lawm an thi a, thisen hieng zat lawm a suok ding a hang rapthlak dan ding a hang hrilfiena a nih. Chuleiin chu mi tam takin hi hi Armageddon indona ni dingin an ring a, Antichrist chu chu Isu Krista hin Antichrist chu a sipaihai le hnea umin annihai chu wiped out an nina ding a hrilfiena a nih an ti a, ṭhen chun. Hi lai khawm hin Chanchin Ṭha chu a dividing line a ni nawk a nih. Chanchin Ṭha chu thina le hringna ṭhetu a nih. Krista hnawltuhai po chun Pathien hremna, chatuona hremhmun meidila pekna tuok an ta. Krista thlangtuhai ruok chun Pathien sandamna inhmupui an tih. Isu Krista hi hung nawk ding a nih. A hung nawk pha chun roreltu ropui taka rorel dingin a hung ding a nih. Group pahni chieng takin ei hmu thei. Pakhat chu sahrang thlangtuhai, sahrangin inchikna ei siemhai, an lifestyle chu Babylon lifestyle, kawrche taka hringnun hmang. Annihai chu Setan le a ruoihai le hremhmun chatuona hremhmuna um dingin peihawnin an um ding a nih. A group dang chun Isu Krista an thlang a, Isu Krista an chik a, anni chu chatuon hringna neiin vanrama Krista le an cheng ding a nih. Hnetu ropuina ni hmun changin. Chun an lifestyle chu ieng ang am ning a ta, Pathien inpaka hla sakin, Pathien rawngbawlin an hringnun chu inthieng taka hmangin, Pathien ta dingin, Pathien le inrema iengtik lai khawm um tumin, Krista zuiin, an nuom ang ni loin, Pathien dit dan iem a na ti hai zawngin an hringnunhai hmangin, chu annihai chun hi hla thar hi an sak ve thei ding a nih. Sandamna hla, hla pawl ropui hi. Chatuon hringna, Pathien le chatuona um chu anni ta dingin lawmman a ni ding a nih. Chuleiin chu vawisun hin fel takin ei hang hmu thei chu, position ei thlang thei hi pahnihai kara hin. A khawm ei thlang lem ding. A khawm ei thlang lem ding. A khawm a na ka ei thlang lem chu Isu Krista chatuon chanchin ṭha hi hringna le thina ṭhena chu. Le hi hi Thupuong suok bung 14 vawisuna inchuk hi, chu chu ei hang hril hne naw khawp el a, amiruokchu ei thei tawka ei hang hril ni sien la, ei chan tawk senga ei Lalpan mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien, Pathien iengkim thaw theitu, hnuoi le van le a sunga thil po po siemtu Pathien hring kan nei lei chen a hmasan i kuoma lawmthu kan hril che. Vawisun hun ṭha mi pe a, i chanchin ṭha thutak hril theina dam le ngaithlak theina dam hunhai i mi la pek leiin i hmingin inpakin lawmthu kan hril che. Vawisun hin Upa Ruolkhumlien hmangin i chanchin ṭha thutak Thupuong suok bung 14 thu hril thei ding le puong suok thei dinga hun ṭha i mi pek lei khawmin lawmthu kan hril che. I thutak hrila um tahai le ngaithlaka um tahai po po, ngaithlatuhai le hriltu le kan renga ta dinga kan hringnun, kan thlarau, kan hringna mi sukhrattu, mi ṭhuoitu ni dingin malsawm dingin kan ngen che. Hma tieng pei khawm i thutakhai a ni ang taka hre thei ding ngaituona le inhnikna tharhai khawm nangman pe pei dingin kan ngen che. Vawisun hi kan rawngbawlna, kan rawngbawlpuihai, i chanchin ṭha thutak puongtuhai, missionary hmun tin ram tina fe suoktuhai po po an rawngbawlna nangin malsawm la, ringthar harsatna tuorhai kuoma khawm nangin damna, hriselna dam, tuorselna dam, thlemna tinreng laka inthawka ama huma malsawm dingin kan ngen che. I chanchin ṭha thutak puongtu pastorhai, pastor ditsakhai sungkuo dam, Sisanghai sungkuo, Zartehai sungkuo khawm nangin tharin malsawmin, Thlarau Thienghlimin sungsepin an hriet thiem thei dan ding le an mamaw ang sengin an kuoma nangman thu hrila malsawm ding le hma ṭhuoi peiin hriselna an tlaksam an mamaw, sum le pai khawm ni sien an mamawhai petu chun nangin an hma ṭhuoi malsawm dingin kan ngen che. Chun i kohran committee po po ṭhuoituhai, vengbuk tina kohran ṭhuoitu mawphurtuhai dam, vengbuk tina kohranhai po po khawm nangma thu hin inhnikna tharhai, ngaituona tharhai dam mi pein, ni dang le hun dangin anga biekinhai kan fe thei naw khawmin i thutak devotion kan neia kan phak ang tawk tawka hun hmangtuhai po po khawm nangin tharin malsawm dingin kan ngen che. Chun vawisun hin kan unau sunga Mercy pa sung tieng ṭhat nawna leia damnaw beidawng taka um Isu hmingin a natna po po hlip kienga damna a thara pe dingin malsawm dingin, a dam taka a insung, a nuhmei nauhai le insunga khawm nangin an ṭul an mamaw ang taka taksa le thlaraua malsawm le hma ṭhuoi pei dingin kan ngen che. Ama chau ni lovin tulai coronavirus leia damnaw beidawng, inruma harsatna tuortuhai po po, quarantine-a umhai, mani hmun le ram ṭhenkhat pana fe mekhai dam, harsatna tuorhai po po nangin tharin malsawm dingin kan ngen che. Doctorhai, nursehai khawm an kuthai hmangin damnaw beidawnga lungzinghai kuoma khawm malsawmna an hmela inthawk khawmin damna nangman, doctorhai khawmin, nursehai khawmin hmangai taka damnawhai enkawl thei dingin nangin hratna thar pe dingin malsawm dingin kan ngen che. Chun Lalpa, vawisun hin kan kohran sunga damnaw beidawng le lungzinga um tam tak kan hriet lohai khawm um an tih, nangin a tharin an kuoma thu la. Chun hi vawisun hin i chanchin ṭha thutak hrilna hun dam nei thei lo dam, mani hmazawn senga harsatna kara umhai khawm um thei ni, chuonghai khawm chun nangin mi tin kuoma thu hril dingin kan ngen che. Chun i mani sin senga sawrkar sinthawtuhai dam le private sinthawtuhai khawm, mani sinhai khawm mumala thaw thei lohai ṭhen chu an um mek a. Ani, Lalpa, hi harsatna hi hlip kienga um a, hi virus hrik hi Isu hmingin mi hlip kieng pek dingin, sung tin hai kuoma khawm keini a bik takin ringtuhai lai hin i thilthawtheina mak tak nangman mi suklang pekin, kan taksa chunga hin hi natna, hi coronavirus hrik hin mi tawk buoi lo dingin Isu hmingin kan ngenin, Isu hmingin hi natna hi mi siem hmang pek dingin ṭhangpuina tharin kan ngen che. Chuong pei chun Lalpa, vawisun hin inchuktuhai khawm, mani inchukna hmun, sikulhai khawm mumalin fe thei ta lo, sin zawng mek, sawrkara ngaituo mek hai dam khawm, a nih Lalpa, khawvel kan umna ram hi harsatnain mi tuom vel mek a, a nih hieng kara hin nangman kan kuoma iem thu i hril nuom, i min hriettir nuom ti hi mani sengin Lalpa nangma tieng kan hnai phana dam le harsatna beidongna kan tuok hin lungngai le beidonga inrum el, beidong el lo dingin nangma tieng panga hin Lalpa iengkim i thaw thei a, natna hai, beidongna, harsatna kan ti hai po po khawm hi nangma ta ding chun an tak um nawh, nangman i thaw thei vawng, nangma kuoma lut a, lungzing beidong, suolin a sukbuoi hai po po khawm nangman an lungril, kan lungril, kan ngaituona hai sin thaw ding kan ngen che. Fak ding dawn ding nei lo hai kuoma khawm nangin fak ding dawn ding pe ding kan ngen bawk che. Kan ram harsatna, indo buoina dam, a naw leh Lalpa, lirhning leia siet tuok mek hai dam, thlipui ruopui leia harsatna tuor, thi le mangang tuok hai dam, in le lo chantu hai kuoma khawm nangin Lalpa damna, ngaituona thar, harsatna inthokin nangma kuom an hnai phana dam, an tlaksam an mamaw hai khawm nangman pe dingin malsawm ding kan ngen che. Vawisuna hun mi hmang, mi petu kohran hai po po vawisun hin Isu hmingin mal ka sawm a, mani hma zawn senga kan ṭul kan mamaw ang sengin taksa le thlarau malsawma kan hma mi ṭhuoi a, hun thara nangin i chanchin ṭha thu tak hai hril a, nangma hmingin paka chawimawi a, hun hmang thei dinga hun ṭha lem hai nangma mi siem pek pei dingin le kan suolna le kan fel nawna, kan indik lona hai po po mi ngaidam dingin suol inthuk taka mi sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen.